Joto bo yapha khorokdi. Bini loge loge chwng chini ri sarogoi chini narwaino chwng lamsoknai chini 39 bono mondolni MLA chini Maila Pramod Mahasoino ri saroi lamsoknai chini Hante Tripura. Bini loge chwng, loge loge chwng yapha khorokmala khub gamung nai. Bini loge loge chwng ri saroi chwng lamsoklainai chini 39 bono mondolni mondol president chini sir Deepak Dotto no, bono ri saronai chini Tumsari Tripura. Loge loge no yapha khorokmalai khub gamung nai. Bini loge loge chwng ri saronai, ri sarogoi chwng lamsoklainai chini Sachan RD block ni BAC chairman borom gwnang Kholadon Tripura no ri sarogoi chwng lamsoklainai. Tamo? Sumitra Tripura. Thari. Thari, nwng thari. Thari. Ri sarogoi lamsoklainai. Bini loge loge ri sarogoi chini program convener chini Hiro Mohan Tripura no ri sarogoi lamsoklainai. Onurok khlaio. Joto bo yapha khorokdi. 2024 salni o kwchang sindani pandao phai manjak phaijak. Narwai okra wngwi phai manjak phaijak tini chini o amchaini MLA, Bidhan Sabhani ekjon sodosyo, borom gwnang Maila Pramod Mahasoi, bono taibo bini loge phai manjak phaijak chini Sachan RD block ni BAC chairman, borom gwnang Kholadon Tripura, taibo bini loge phai manjak phaijak chini Jotono khulumkha. Ajke Kokborok Dibos, ei upolokhe Tuisama bazare, Tuisama ADC village-er সভাপতি হিসাবে রয়েছেন এই এলাকারই সমাজসেবক মণিরাম ত্রিপুরা মহোদয়। আজকের এই অনুষ্ঠানে আমাদের মাঝে উপস্থিত রয়েছেন ত্রিপুরা বিধানসভার সম্মানিত সদস্য তথা আমাদের এলাকার সবার প্রিয় বিধায়ক মাননীয় মাইলা প্রমোদ মহোদয়। এছাড়া উপস্থিত রয়েছেন সাতচাঁদ block BAC chairman মাননীয় খোলাধন ত্রিপুরা মহোদয়, রয়েছেন আমাদের এই এলাকারই স্যার মাননীয় রাধন ত্রিপুরা মহোদয়, রয়েছেন Jotono khulumkha. Ajke je 46তম ককবরক দিবস, আমরা সকাল থেকে খুব সুন্দরভাবে সারা রাজ্যের সাথে সাথে সারা পৃথিবীর মধ্যে যেখানে যেখানে আমাদের ককবরক ভাষা যারা কথা বলে, সবাই আনন্দ এবং উৎসব মেজাজে পালন করেছে। এই উপলক্ষে আজকে এই তৈছামা বাজারে আমাদের অনুষ্ঠানের মঞ্চে আছেন এই এলাকায় আমাদের সভাপতি কনভেনার হিরু মোহন ত্রিপুরা, উপস্থিত আছেন আমাদের এই এলাকা আমাদের সামাজিক কার্যকর্তা মণিরাম ত্রিপুরা, রবীন্দ্র ত্রিপুরা, বিএসি আমাদের সাতচান বিএসি চেয়ারম্যান খোলাধন ত্রিপুরা আছেন, আরও আমাদের এই এলাকা আমাদের আইএএস রাধন ত্রিপুরা মহোদয়, আরও যারা মঞ্চে রবীন্দ্র থেকে শুরু করে মঞ্চে আরও আমাদের ওয়াজারা আছেন, আজকে এখানে অনুষ্ঠানে তারা উপস্থিত হয়েছেন। আমার সামনে যারা মা বাবা সমানে এবং দিদি দাদারা সবাই আজকে এই ককবরক দিবসকে যারা সার্থক করার জন্য এখানে উপস্থিত হয়েছেন, সবাইকে আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং আমাদের রাজ্য সরকারের তরফ থেকে আন্তরিক শুভেচ্ছা, অভিনন্দন জানিয়ে ছোট্ট আকারে কিছু আলোচনা করব। এখানে আমাদের রাধনদা উপস্থিত হয়েছেন, আলোচনা করবেন। এখানে আরও সম্মানীয় অতিথিরা আছেন, সুন্দরভাবে আপনাদেরকে ককবরক ভাষা সুন্দরভাবে আলোচনা করে বোঝাবেন। শুধু একটাই কথা বলতে চাই আমি, আজকে আমাদের, আজকে ককবরক ভাষা আমাদের মাতৃভাষা, আমাদের মায়ের ভাষা, আমাদের বাবাদের ভাষা। আমরা ছোট থেকে যার যার মাতৃভাষা থেকে আমাদের এই কথা বলা শুরু হয়েছে। তো আমাদের ভাষা খুবই গুরুত্বপূর্ণ। এই ভাষার মাধ্যমে আমাদের মা তারা আমাদেরকে এই ছোট কাল থেকে কথা বলা যেভাবে শিখিয়ে আজকে আমাদের সরকার আজকে যে ককবরক ভাষাকে স্বীকৃতি দিয়েছে, স্বীকৃতি দেওয়ার পরে আমরা সেখানে আমরা ককবরক ভাষার মাধ্যমে লেখাপড়া করতে আমরা পারছি। কারণ হলো, আমাদের ভাষা যখন আমরা লেখাপড়া করি বা করব, তখন আমাদের যেটা আমাদের সহজে আমার শিখা, এটা নিজের নিজেদের যেটা মাতৃভাষাগত আমাদের কতগুলি স্বর আছে, এইগুলি আমাদের উচ্চারণ অনেক সময় অন্য ভাষা বলতে গেলে আমরা সেগুলি সঠিক উচ্চারিত হয় না, যার কারণে মাতৃভাষা আমাদের খুবই গুরুত্বপূর্ণ। যার কারণে এবার আমাদের সরকার যেটা ককবরক ভাষাকে সিবিএসই আমরা যুক্ত করেছি, যার মধ্য দিয়ে আগামী দিনে এই ককবরক ভাষা শিক্ষা আরও ভালোভাবে আমরা যারা আগামী যারা প্রজন্ম, আমাদের ছেলেমেয়েরা সেটা শিক্ষায় শিক্ষিত হয়ে আগামী দিনে আমাদের এই ককবরক ভাষা নিয়ে তারা চর্চা করবে। তো আজকে ভাষার, আজকে যেটা আমাদের পোশাক, আমাদের কালচার, আমাদের ঐতিহ্য, যেটা আমাদের কৃষ্টি সংস্কৃতি, সেই নিয়ে আমাদের আজকে আমরা যারা যুগ যুগ ধরে আমরা যারা ককবরক ভাষাভাষীরা সেটা Lai rinai kanwi, ja ja rinai kanjano kanlaiwi, risa solai rally khaijak. Bongno nuwi ang lama kwchal himwi himwi bai khub habo hamjaha. I chini Kokborok Divos, Kokborok bwsa chini sal din palaimani din rwba khlai kosto khlai phaimani bagwi. Si monchoni phai manjakjak chini sabhapati Moniram Tripura. Siro aro phai manjak phaijak chini Tripura Bidhan Sabha MLA totha Maila Pramukh Mohodoy. E chini Kokborok bwsa je Jotono poila sarikani hamjakma yaphar. Tini chini Twisama Hatidra Kokborok sal no chwng palilaimani. I panda chini achukphang okra manganang Moniram. Jotono khulumo. Tinini khub ekta chini chwng borok, Kokborok sanairok hwnjaknairokni khub tongthokmani ekta din kwlaio. O din hwnalai tamo hwnalai chini Kokborok Day hwnwi chwng swikriti manmani din. Tinini i Twisama hapharo Kokborok Day 46, orthat 46tomo day ter khlaiwi chwng iro palailaimani dino chini ei moncho darago achukjak pandani achukphang Moniram Tripura, tai panjano songsanai tabuk jodio kwrwi chini MLA Maila Phrumok, tai naruai rok jodio kwrwi ro Debojit Tripura, kwrwi. Ar chini tongnai chini BC chairman chini Mwchang Kholadon Tripura, tai chini borom gwnang naruai hwnjaknai chini Dipok Dotto, Mondol President, BJP Mondol President. Erpore chini i pandani bagwi kosto khlaiwi swnamnai convener chini Mwchang Hiru Mohan Tripura, taibo chini TCB ni pomang manjak chini Horidoyal bo jodio sokpaijak ya. Erpore bishesh khlai chini para morani kamini agini salo agini dino chwngno naikolwi tongnai chini ruajarok, iro 12 jon ruaja tongo. Bishesh khlai chwng nainai Sasiram Kumar Tripura, Birananda Tripura, Dumchandra Tripura, Kiranto Kumar Tripura, Boloram Tripura, Badol Chandra Tripura, Ruaja, joto, Rajkumar Tripura, Upananda Tripura, Rabindra Tripura, Doino Mohan Tripura, Jogendra Tripura, Santi Ranjan Tripura. O ruajarokno bo tinini i sal tongthokmao ani khapangni hamjakma yapharo, bini loge loge jara kosto khlaiwi i pandano, i tetno ba i programno sungsanairok, borokno bo ani khapangni hamjakma yapharo, tai bini logeo chini i Twisama hapatni tai baireni je tongnairok, o jaga chini kok khub khanathok rok, chaklwi rok, sikla rok da age da thalaio. Jemon wngdi chaklwi jyoti swngpi halai ang je khanamani. Nini khereng bahalai khereng bai dulo ta hwndi. Nini gati o phai halai gati twi rungo ta hwndi hwnjak halai sikla drwng masang mabo. Hai pentho asa chalana twi ma khala ho. Tani hwnalai bini korok robwi sagwi iswk khanathok khlaiwi. Bono rasamung satwi satwi bathai bai bono doro hamjak sogro hwnalai. Oh, sikororokno chwng tabok ni chaklwi rok, sikla rok lai khana diyana, sidiyana. Chini ruajarok jodi kwcham ruajarok tong hwnlai burarok, bogle kintu bwtwirokno tabukbo bwkha sumul summa mai se bok bodro chaklwi bwkha talang. Tabukni bura tongnairok. Sipok isuk jorani chini korokni je bo i korokni chini je ros khlai chwng je salaiwi chwng bwswk jora moja tonghlai chwng hamjak laimung se bwkha phailang. Naidi chini Kokborok khlai, chini kok, chini bokhokni kok. I bokhokni kok, i je bokhok salainai kok, i je boma phwrwngnai kok, bomani kok, chini je somaj phwrwngnai kok, somajni chini je kok, i ati ruaja projarok je bichar khlainai korok, ain kanun khlai bok je ruajani da, ruaja dabeng, pura mansuk dia tale, ruaja dabeng aro loge je tongnairok, borokni je korok, ain korok sagwi ekta bicharno susto khlai rwrwng. Bini bagwi sago, arobo korokni je ros chini tong tanai dinok, Nwng buphang phano naisadi. Buphangno sudu bo bai wngo chwng naidi. Bo balai, bathai, biyarum, bedek, bosok, tamnai biyarum, bedek, bosok. Tarpore arai khlai je balaini buphangni je je tongsono bo bai wngkha. Bini bagwi chini Kokborok sara biswo darago tulona jodi khlai hwnlai, chini Kokborokni stock word, joma khlaijak word prai 40,000 ni upor. Chwng isukra jat, gotja jat, Kokborok sanairok. Tabuk khlai chwngno civilized jati chwng age tongmani, tabuk khlai chwng uncivilized wngrwk wngrwi thango. Mane upojati wngrwk wngrwi thango. Jat khadiya khlai. Kintu chwng civilized, mane civilized mane sobcheye jotto kichu tongo. Bichar khainai bo tongo ruwaja, bini logi chaklwi siklani mulbi, bokosa, hisab nikas khainai bo tongo. Mane kono rokom somajo discipline kwrwi wngyatwi. Sibono naikolnani bagwi chini somaj songothon khlaijak tongo, chini korok bai, korok bai sagwi. Aske bo si korok, si korok tini kamarok, kamarok, kamarok. Tabuk ang 100 korok sabadrao, matro 60 ta korok se ang Kokborok bai sajago. Aro 40 ta korok sa kwrwi ha ani Kokborok bai. Tabuk ekta korok ang chini saksungni je chongnairok, 50 bosor je kajakrok, bok jotto bini bomano yugwi lingo, anok rok khlai, phatung rok khlai gong lingo, si Riyang ka awiya rok khlai Debbarma rok ama lingo. Chwng tabuk anok, iro joto joto anok tongo, ang bono no sanai, chwng khlai yugwi lingo. 50 bosor je ongjarok chini saksungni je tongnairok jotto yugwi lingo bomano. Kintu tabok bini next generation rok yugwi lingdiya. Lasijao. Tama ling? Ma ling lang. Ang iro maximum nokno jotto jaga bo khana, jotto jaga para bo jotto nuo. Sini bo. Borok yugwi no liyani se sini anok rok bo poloi thalang. Ma ong phaila, ma halai boroni phaila, abo nang sidiya, nok bono bichar khaila sidi, khwnathok di khwnathok, na khwnathok yang le siya. Kintu ang le